Masa in a, tuni a Suang album bawl thei ding a Pathian in a lungtang a lan pia a, unau te uh K. Muanlal leh L. Dinmuan, masa in a, chibang Pathian a amaute, kou leh bang bawl dia bang te amaute zahna ka sa. Huan a hiai hihsakna, TBS dia hihsakna pia, Rebuild and Restore Chairman leh Secretary te kipahhuai ka sa. Hiai album gen mah bang in a kilel tak hiai a, hiai hong thei ding a ngaihna man in a kipahhuai ka sa, kipahhuai. Hiai a, tuni a Guest of Honour a hong pansak Pu Khenpi Tawmbing, Reverend Khenpi Tawmbing leh Reverend P. Thangkhainkim te, huan a National President a Pu Khanthang Paite, in a special invitees te, huan a hiai a hong kim a, nuam taktak a, la nuam taktak a hong awi guest artist te, in a press and media lam a in a, u leh nau, nu leh pa hong paikhawm, huan a i thumna te, program te zat chiang a, a patna thumna bang ngai a, thumna bang ngai a, chi ding a, Reverend te, in a, pipa te, hong paikhawm pastor te, hong latsak te, tengteng masa in a, kei leh ka innkuante, sik leh tang in a, kiang ua kipahthu genna chibai hong buk ahi. Tuni in a, Pa Khenpi leh Pa Khenpi ma gen di kithuai ka sa mah. Khenthang, Khanthang ka zong khong leng chu, siam ngak huai khong ka sa. Pa Khenpi toh, Pa Khenpi gen ki lung cha huai ma gen di. Ka lungsim mahmah, leh, lungsim a om, gen ding a. I gam uh hi khangtou hat huai in a ka thei a, mi sap gam khong ah tuni chiang in leng, mi in a typewriter na pan ua, huai zoh in a electronic typewriter chi ua, huai zoh computer hong lut ua. Ei leh typewriter leh zang siam mal tamtak leh om nailou, 80% leh typewriter leh sui thei nailou, direct a computer a lut te hi man in a, i gam uah hi restore thak di leh rebuild thak di poi tam mahmah, om mah tam mah diam ka chi a. A ziak ahihleh, nget chiang in a, tulai in a diak a i khosung ah ken ka na vei mahmah mah. I damdawi khong bang ah, amau damlou kisa in a, Pathian sak sek huai leng a damlouhna uh a thei bang hilou in a, depression na chi ua. Huai kingaihtuah, huai zilhna, huai kal hi, mi tampi kum 25 leh kum 40 kikal ding tam mahmah chi ua, numei pasal, huai di tulai in a, huai kipiak huai a, i gam khangtou lou zen in, en huai ka kigelh phalou in, huai ziak huai chia kingaihtuah huai huai mai diam chi bang ka ngaihtuah a. Huan a, mun khenkhat ah, hichibang CD album chiang a, gospel lou deuhte bang hoh khak chiang a, amau lungtang a phuah khong uh leh hilou, mi phuah khong sa khong maimai ua, tuni album hon hi, kei lel takin ka hon kha, hampha ka kisa a, album a leng kei lel tak chi zomah lai. Kei lel tak kichi thei chiang hi Pathian upa ka hi a. Kei pipi ka kichi hun, Pathian bangmah ngaihtuah lou di chih mi gen thei leh ka sa. Huan a, hiai a la phuahte den a phuahna dante hon gen chiang a, a tup gu in a ka thei a. Kei khong Pathian a la khat vei leh tutan ka phuak chih ding ka gen ding ka thei nai kei a, ka lungsim a leh hong pe lou hi maimah. Amau kha biak kha pe ua, huaiziak in a mihing i khovel leh om sung a, la lam a Pathian lam a thu guangzak ding a deih bang om ding a, a gen lam a deih bang om ding a, a thoh di pawl bang om ding a, a thoh di pawl lam bang sak ahi ka chi a, kei chu kipak hi mah. Pathian te hi na, Pathian te lou hi chu, a thu lam a gen dia guangzak tu dia deih hi na ta, huaiziak in Pathian mi teng hong deihna chi tuamtuam mi man in a, a huai tengteng kawmkawm a i pan khawm chiang in a, Pathian na sem hi, chih tuni in a, a thak in a, kei a sem tam lua chu lou, vek a i pan khawm chiang a, a dik tak Pathian na sem hi, chih tuni in a, thei thak leh chih di huai ka sa. Huan a, tuni a, Rebuild and Restore kichi ministry hi, gen tel lou theilou hi a, hiai a, kungvuna ding a hiai album kibawl ahihna, January 2013 a kihong a leh chu tu khong mah chu kha nga khong ka pan leh kilawm in a ka thei a. Ei lam mi tulai a problem pen uh chu, zi neih khong, nau neih khong, vok siam vok in a vakna di lam, a pai tou di dan bang chi leh chi, nute khut a, pate khut a ngah vek maw. A zi leng lei sak lai uh, i tate leng vak sak lai uh, i ut ut a i chung khong kitom zomah lai chihte tampi om a, khotang hi, huaite ngai khan mawk uh hi ka thei a. Huaiziakin a, huai kha example a kong lak ahi a, hiai a ding thupi ka chih nai kha pia, hileleng, Thilimim ministry ding a bang hiam organization association khat i phuh khiak leh, bangchi leh pan la tou ding aw chih, Muante'n a, maban a Pathian muanna toh uchang phuh khia ding ka gingta. Hiai hong lohching na ding a, i sui chiang a kha nga lel tak khong bang hi man in a, amah chauh a leng, thu thei pan khong i dia, i ministry hi, huaiziakin a, bangchi leh hong pai hoih thei ding, bangchi leh hong ding thei ding, bangchi leh mah kia hong ding thei ding hiam, chihte tanpha, tuni a hiai pai khawmte tengin a, kou GBS te chauh hi mawk lou, a functional te hiam chauh hi mawk lou, guest of honour te chauh hi mawk lou, noute bang leng, hiai hong guhna ding ua hiai CD te tam thei pen na lei ding uh, huai phet lou a, a lei zou loute leng thupna pok di ke di hi chih tuni'n a, i GBS a pokna zal un a, kong chial nuam a. Huan a, kei gen di bang lou sim bang in a ngaihtuah leh himahleh, Muante hi ei sang in a, a gam va pal zaw, Pathian lam a leng, a pan zawte, kou hi mi nong i chia khovel lam te uang te uh hi ua, hileh kou leh Pathian gingta lou te lou kei uh chih na thei lou chih chih ve a. Kou leh ka gingta ka muan na, ka gingta Pathian mai tou hi, chih gen ut a. Na tui ding un a thumna gen la, na an ding un a Bible hong zang leu chin. Huchiin a maban a kong lohching tou ding ka gingta. Dena Pathian pi gen mah bangin a, naupang chik ki sim mahleh, politics a om leh a nopna bang a tam nuam a, hileh haksatna hun bang a tam nuam a. Khatveivei bang, mi kia a gen ngam lou, i zite kia a gen ngam lou, kua kia ki gen lou te chih hun om a, hileleng, gen ding lemchang leng om lou. Khenchian bang a, i houpih di chihte bang leng, den chia huai gen leng huai pa ni gen sawm kha leh chih kilau in chin. Thil bang ngen lou tampi om a, huai na kal a, a khenchian in a, mi hong na gen sawm lou leh leh, kuamah na theih lou di deuh, gingta lou di deuh chihte bang, kihoupih chin huaite bang phattuam vial val a chin, huchi khong tung tou hi a. Khatveivei, politics lam a leng, gintak loupina pressure tam mahmah hun om a. A political background a kikhang khia leh hilouhna toh pressure tam chiang a, thuak zou hun bang leng om mahmah hileh. Kei mi na gen sek uh, tutu in a ken leng hon tuah leh ka thei a. Pasal lohching khat nung a hi, Pathian gen tak uh in a numei khat leng om hi, a chi uh kha, ka gingta. Ka zi bang leng suan tu mahmah in a bang sek a. Kisai leng thumna lam a tai zaw a, bangkim a chih na, hiai tuaite, ka nu, ka nute, ka zite, ka nau lai na thupitute, ziak a hiai tan tum ka deuh chih bang leng kei leng ka tuah sek a. Mahleh ni khat Bible chang ka sim sim leh huai ka sim kia. Tuni tan a kei leng hinkhua ka zui ka sak mahmah khat om a. Mi gam a Pathian hoihna mu ding kilamen kei leng ka ban ka ding chih ka sim kha zenzen a. Huai kha tuni tan in ken leng ka zang tou a. Mi kuapeuhmah i suk lungkim sawm chiang a suk lungkim sawm ding om thei kei a, khovel a mi gam a om hi lai na. Huaiziakin a, hileng ni khat te, a lungkim om dia, lungkim om dia leng Pathian hoihna mu ding ka hi. Huaiziakin a ka sep theih sun a hoih lam sem sawm ding ka hi, chi in a, huai kikhamuan ahihman in a, nou leng hiai ministry thak nong put touhna uah, lampi nong pai touhna uah, a nopna sai haksatna tamzaw tuak ding ka gingta, huai hun chiang in a, hiai Bible chang a, na kikhasuan tou zel leu chin hatna pe leh chi in a tuni in a, tamlou ka gen leh, gen ka gen bang lou leh kingaihsiam ding a, gen hun sun teng, Pathian min pahsak ding a, aman thupina tam di chi hi. Kei leng tamlou dan a, ka nu toh kihou a, bangzah ka dia a, ka nu thu mai a, hiai teng a, hiai kei leng tak album tu ka hihna ngal leh, hiai ministry thak tu kichi in a hiai tamlou ka pia, zen nang kong la sa kichi ko ka zou di pak e.